Okay guys, maligo tayo sa swimming pool. Ah. Dami ba ay. Karon pa ba kaliguan ni guys? Ako din ni swimming pool guys. Nindot. So, dami guys oh. Dili ni sapa guys ha, swimming pool ni guys. Biar pudai ni swimming pool dai guys. So, dato ani guys oh. First time na akong naligo ani guys. Mura og ignorante ani guys. Yung swimming pool. Tanawa guys. Nindot kay diri guys. Bakong ni guys, bakong. Sa bakong. Ay. Oh. Kuyog ko po ang mga pamilya guys. Iligo sa diri. Patay ko ani guys. Upo pa uli. Balok baho mo klorin guys. Lain man, di man ladang baho mo klorin. Di taman guys. Selamat. Makaligo ra gyud taon tag swimming pool guys og libre. Wa tay ka afford ani guys. Oh, ako mga kauban diri kaligo guys oh. Baho man klorin guys. Inani din ni swimming pool guys. Ay, salamat juga kayo. Nakaligo rin taong pag libre guys. Pero po kayo sweldo sa kuha Facebook, YouTube. Marami po ba mga bata guys oh. Nakaligo taong ko guys. Kay libre taong. Ako salamat mag-isulit guys. Patay juga ni guys. Huwag ka ulit sa kung tigitrabawan guys. Lemia guys oh. Yung libre ba? Salamat kayo sa kuyuan day. Wala ko dala dere. Wala po siya mag-birthday dere. Di ko kaliguan ng swimming pool. Salamat kayo. Lamig kayo guys oh. Talagsar tap kali. Baho mo. Hindi naman ako baho mag-chlorine guys. Hindi na taman guys.